Meic kaguayna ta Voices Unveiled with Guikhan Season 1 Episode 27 khou riulou da re. Meic guayna rui thayna na bammei health is wealth na sa e, aniu khang pum gay rari gaymei hei aniu tuang lan e twna sa e. Mi pu tuang luan khou, aniu kandih khou lukmei kataanv, kataanv baina tinmei azuh naina bam sini, hei tuang taanv azuh tei taanc kai nimei hei reyna aniu khang pum gay rari gay khang nai e. Hei zaeng ruina, aniu mi tuang lam khou tei mbuna sei hei thay nuh khang twna, Didi's Fitness Hub tuang gym owner cum trainer ta sei hei aniu tuang guest khang swna phungc guanglouna bam e. Meic kaguayna khang brother Suaihiamthui Gangmei ta present swlou tuang the. Brother ni mpeyna thuanc ku the, mi pu tuang kaganv hei rey patlouna tiiloumei khang ta. Kumna nai, interaction sw kai nuh khang aniu tuang audience khou nang tuang self introduction tin ha kumna swlou ta pu. Reyliangmei khou Voice Unveiled ni. Voice Unveiled kaimei ta daina thuanc ku the. Ai kummei biu makmei nsuanmei ti hei interview swlou ne twna kaganv rey patlouna tinmei ganv khou kaganv tiiloumei ta daina thuanc ku the. Azanc ruina Suaihiamthuipou Gangmei, Khangchiluatmei, tau swna lungc bammei thu Khoupilung khou lungcna bam e. Didi's Fitness Hub tuang owner khatni trainer the. Mi tuang gym hei launch patmei ganv hei 2022 tuang July khou ta launch patlou tuang the. An tau nganv tingkum kathumh, kan khat tu pat the launch loumei hei ni. Mata gayna bammei tuang the. Kumna ai, gym launch patmei swna hei, wi sa ni, Tamenglong, aniu Tamenglong district khou hei gym khatni fitness tuang center hei mak khe. Lau nthiam si khou rui na mi tuang fitness khou hei lungning gutna kahawna phuna bam e tiki kaganv tei laa tow mak tuang ni, opportunity laa tow mak tuang. Kum swna karam the, kum si guang tang la khe. Karam karam nganv na kham khou launch tow the Ravguangc ta zian paan ra ni. Ma launch na bammei khou hei tau nganvmei lungc khou Ravguangc ta zian paan khou rana gayna ni takeina bam the ta salou ni tuang the. Mpeyna khang thuanc ku the, kumna, introduction di chuina tiiloumei khang ta, kumna, congratulations ni salou the, 3 years kaina complete swmei ai ni. Aram khou ni business kathiak kathiak ni kapang kazang tu ni guang a, ideas kaimei azuh phungc guang a ni tat kaina bam de, mit ki sustain swmei hei raumei kasak ni nai e, mit ki asai tingkum kathumh complete swna, lunglouna bammei ta ni, nangniw tuang, nang ta ni thuanc ku the ta ni kumna salou ni the. Kumna nang rana ramhmei nang ruina initial stage khou kumna fitness bam hei train swmei bam khatni gym kummei hei kage nai the twna feel swna bam sini kumna tuang taanc pat ngam mak ge ni. Kumna sini asai hei nang taanc patloumei hei aniu kandihmei, kage naimei guay khang ni the twmei ta ni kumna thuanc kulou ni the. Gym swmei a la ni the na ni launch pat rap nunc ge investment ni mpeyna gay khang e twmei ai ni lwm e. Kumlana, exact kummei ganv khou, hei khang ganv khou, hei bu, hei zu thei return hei nang tuang guang dat ni invest loumei ai twmei tuang ni ramh ge ni risk dai simei e. Kumna, one of the first ramh khe first di hei ni aniu tuang town khou launch patmei zaeng ruina mansei pang tuang, support de ni kum ni bo twmei thay mak bam sini thu ai launch pat ra ni hei twna launch pat ta. Tabui rui si inspire swlouna cho twmei ta ni kasa ni kumna share swlou po. Inspire swloumei twmei hei niw lat kasa khang hei tina, tang lang mai tu se tu nai ni. Sa zauc khou. Tau hei gym launch pat khang twna inspire swloumei twmei hei ai Tamenglong khou now thu kau zai mai tu the, Tamenglong khou now kauna lung khat tu the. Hei tang de Delhi hei guangna tan ta na the, kumna gym guay guangna pull up tow the hei tu thu. Gym na gay tim thu ni. Guangna pull up tow lana, na khang nungaimei ta feel sw hei na, mei rammei pop mai bam ta zauclouna, lungning khou hei bam ta sw tow the, kum hei na. Kai pat dat lana bammei ganv khou gym hei launch mak nuh mak khe twna, hei ganv khou tu kumna kahaw tuang the. Ma inspire swloumei twmei hei pull up lou ni na kahawna bam si pull up towlou mak sang ki ho lungning ta, ti hak, khat mak tuang ki pull up towlou ta kan timei thu, launch mak nuh mak khe twna ai hei karam the ta tuang the, kumna hei tu inspiration phang a kumna laalou tuang the. Okay, mpeyna khang thuanc ku the. Kumna, tau gym kaniw ai sai tu tha, fitness bam the ki aniu tuang khou twna ni kummei khou gym kaniw tan makmei khou ho, mindset ni katinna kha baihmei nai gym kaniw ta re thu body building kummei body builders kummei sw khang ni. Tiki hei ho syan tina pum gay khang hei na kum swmei tim ho katinna kha, manseimei guayna khang guang tang chak makmei ni nai ta ning e. Tau tau sa Tamenglong khou kathumh ni gym kathumhmei launch patlou tang a bam the. Kum bam sini na ho Tamenglongmei population hei zumei a, ratio zauc e tha rau hak de na ning e gym tatna bammei ni. Kummei tuang, khou abui lam nang sa thanlou ni bo. Gym, pulupmei tuang, concept hei ni. Aram khou thu gym lan paymei asa ni sa ti mak the, tingkum kathumh ai rui ran reymei swna ni. Atang lanna bam ni nai the. Kumna mi lungc khou hei gym paloumei tuang benefits gaymei ni. Gym paloumei tuang demerit kini sa khou nai de. Tiki thu benefit tu ta gay hina. Zaeng rui gym paloumei hei aniu ram khou kum sa ni kathan dimei thu. Hei kummei gym palou bammei suang si kailou taanv tho. Na samei nai the ni. Talan tiipat rau ta luai si ki, kaisamh ta, kailou tana, taanv tana tha ma gym palou mak si nu de na sa ki hei ta ramh mak ge na bai de na. Gym paloumei samei hei, ganvsaekc rana katuang aim, body building khou competition tat lana, kazanc tat lana, syan taanvna sw bammei ni nai. Mi tuang objective ning de na. Ai hei tingkum ringu rik charuk tang si fit swna bam ni tu thu, paloumei tu thu gay the. Paloumei ta thu khat si lay tang na mak khe ni. For example, kazanc tatna bammei kani ram khou Arnold Schwarzenegger ni. Kamei hei 70 plus ku the. Kum si fit sw hak bammei na. Hei tabui khou cho tiki gym paloumei paan rui na. Gym palou ma katuang body, mind khatni kaguayna hei fit sw timei tuang ma kapumc gay tan the. Ma Tamenglongmei nunc rui na kakhatna bammei tei, guay kailou tatmei ki ni talan patna pumc thu gay e. Kummei cho tiki kailou tatmei nunc hei ring thu ring saekmei kan duai aram ninglou, aram chaklou khou ni, ninglat mak khou ni nuh e ki. Zaeng khou rui na gym paloumei tu thu puipu nunc ni, chabuan nunc ni, encourage swlouna, palup chuyna paluplou khou twna salou ni e. Mpeyna khang thunc ku the. Tau sam kumna aniu tuang conception khou a chabuan kadai swna ganv pang khang khat ni, gym hei laalou kumna tuang ni nai na ni kumna ning e. Maram bam twn zauc e thu thiammei daihmei nai dam khe ni katuang katuang fitness khou lungning gutna tatna bam gay the. Hei ta ni kalang khat the, mit ki gym hei laalou na rui nuh khe aniu tuang gym community hei nai nina the, kumlana member hei ni retain sw bam khang nai the, business khat samzan sustain sw khang nina ni. Hei zaeng rui tabui tuang steps kummei, ram ge tang niw tuang community build sw khang kummei sw bam tuang. Gym tuang community samei hei members pang hei ra di the ni. Ma tuang members swna guang a palupna bammei nunc hei ni gay thu gay hak ding e. Samei thu, owner diki, ani thu member diki twmei tuang gap ta ai ni tinai mak khang karammei na ni. Hei pu tuang gap ta mak khang rui twna ai ni karam the kaniw ni free khou. Atuang gym guang palup bam guay hei ni. As kakaipouc ram ho aniw kum rauhmaimei tuang na hei twmei tuang ta aniw mak khang karam ni tuang customer le na ni. Hei ta free swna nang ni ai ni kalak khat de twmei tuang khou ta, so ni close sw khang ta ni relation ta sw nimei ta tuang. Kum mak laki na ai owner thiki, trainer thiki twna ma as, nangniw ho abangc khoumei de tu kan ni tu business hei tina kha sustain sw kummei na ni. Tingkum kathumh ni taw a gym hei run sw guang hei twna samei luan khou ta, nang rui na run sw khou, run sw kahaw khou ni mistakes kasak swlou kanmei nai tha kum salouna, thow kummei ni lan da nimei azu ni naina bam nuh e ni, kum kata fitness journey khou ta gut bammei nai nuh e hei niw ta, kum hei khou ta ho kummei tha gay pung e twmei tuang nang lessons learn swloumei kum nai ni kum share swlou po. Mistakes ki thu maansei sw twmei thu nai tha na gay kan the. Nai ni na gay ding the. Samei thu, lan palou lana kaikhunc khou tinmei, mi tuang taanv ni. Private tuang taanv ti hei tina kha kaganv saek thu importance tiimei tuang saek ni nai na ni maansei sw twmei thu. Hei tuang ganv de guang katup kan e ti thu sustainable sw ngam mak khe business hei. Ani marak khat thu kum kumlou ding the. Kai khou tinmei naimei zaeng khou gym hei guang nang lak tuang ni. Kaganv rei pala hakmei tuang saek nai na hei pu tu kummei ta guang ngai kan e thu business hei tina thu kummei the. Na tang luan da bammei ni ta kathan pat da bammei ni na gay the. Ni guay ki thu guay thayna ni sw kan pung e ki hei kum mak khang experience khou rui ni. Mpeyna khat thunc ku the, kumna experience a mpeyna kage nai e, tat gut nimei khou ni, howlouna kum lan rau kum sw ni he twmei le na, tat gut chang, tat gutlouna experience sw kanmei ta ho ni, mpeyna kha meaningful swmei tuang advice the na kumna salou ni the. Hei da luan khou, taw maansei swna lungmei zaeng rui na challenges azu ni nai the. Taw sa kum kumna business kan biak tuang ni zauc e the ni. Ram ge tha nang tuang community, nang tuang gym community khou ni the, nang khang gym owner khat ram the trainer khat swmei tuang most challenging aspect ta ni share la po. Trainer khat swmei tuang most challenging aspect twmei hei. Kung si the maansei, hei zumei ni. Zau thay, zau how zan makmei guang lana, kan sek rui na thu pum hei, gay bam khou ra gay bu khang guangmei nai the ni. Si bam khou ra gaymei khang guangmei nai the. Nuaimei khou ra kang khang, kangmei khou ra nuai khang. Katuang objective baina guang la timei thu, soni kang khat ta deal swmei tuang thiak, khat deal swmei tuang thiak bai tara khou. Kaganv khou sek ki thu, kum si simei ganv ni nai. Paloumei thiak ki thu, ti palou bam sina kaniw rui na, kai han da lana, tabui kum soni tu zangmei khou ni, diet khou, routine kasiam makmei khou ni, kummei khou rui na kaniw hei kalai ngam makmei tuang pai mak, ai hei, kum twna chu aram cham hei la twna sini. Guang tang lak twna hei ni twmei ganv si nai na, kum te. Hei ta rui dai lemei, soni. Challenge sw the. Baihmei ki thu, kai kum hak twmei tuang khamei ke. Challenging khou sw si kan e na ning e tau. Meic rammei ni pung khat ni, pung nai ni gu pluplou rap tha gay rap ni hei na guangmei le na. Hei fitness journey e thu niw tuang tau sa kam kumna diet khou tak tu tak zang khou ni ram guayna kha nai mchang re ni. Kumna na tau gym plupmei ni, mansei syan ni kai he twna khang hei ni enroll swmei kummei ni. Kummei khou ta hei da lana diet kaniw, supplement kaniw tumei ni compulsory ni hei kum sa ni. Supplement kiu thu compulsory khou ram mak ge. Ram kiu, mei tuang target ning de na. Aruna tuang target hei, professional swna daina ni, pulau pana competition tana sw ni tei thu supplement thu kage nai the. Ti kum mak nga, sumna fitness khang de tei thu, niw daily life khou tu zang bammei ni, puat pang khou rui na ma niw khang biumei tuang tu tak tu, niw khang kage naimei supplement tei thu ma naturally tu nuh de. Ti katuang goal theilayna. Tu, sani, daina, sani, professional life khou gu ni tei thu compulsory the tu ni ni the. Tu mak ge tei thu meic rammei thei thalay ta ngam the na. Fitness khang a chumna fit sw bam ni tu mak si nuh de kai ni. Kaina thun ku the. Kumna tau na challenging ni salam the kumna one of the best aspect of ni hei gym laaloumei, khatni gym naimei tuang gayliangmei salou. Hei gym laaloumei tuang ram gay twmei hei, kaina thu gay hak the. Khang swna thu. Mei kiu, mei tuang customer nunc na guang lana kaniw khang result how pana neihloumei ta howmei ganv khou ni. Lungning khou peyna neihlou na. Kaniw rui na kahawmei tam bammei ta guang tang lana, sei ho ai ni, arana pum hei fit sw the. Ni, atuang confidence level hei build sw the. Kapaeng ta panmei ganv khou zu di he, twna sopmei gaysi the na, customer hei, ngum kathumh guang tim thu, gaysi tu thu siam siamlou hei na ni. Heikumhmei ta howmei ganv khou, peyna neihloumei tuang nai. Ani, pum fit sw patmei na rangmei tu zangmei khou. Sani intoxicants tu bammei nunc khang phau. Sei gaysi ta thu, tina thu, kalai khang karam mak kazei ni kalai ta kalai the ni. Heikumhmei ta howmei ganv peyna neihlou na. Nge ta neihlou liangmei tu ni the gym lan ta ni tuang ni. Peyna khang gay hak the, puipu rui satna piu khe ki kaniw rui kahawmei tuang line khou rui kaniw ta control swmei ganv khou ni tau sam ma intoxicant ni ni control swna bammei hei gay hak the kumna, niw youths pang ni kummei khou ni mbuna tat gutna pum gay rari gayna tat gut bam ni kage na khang the twmei lwm the. Atau fitness journey khou ram ge ta gym swna lana bam khou ho senior swmei na tat gutna bam zar ni. Nang rui na tingkum kahaw khou rui thauna asai guangmei le na, 5 years lung khou niw tuang fitness industry a, aram khou focus swmei na aram tuang context zauna tabui how palou bo ni. Within 5 years, after 5 years khou ki thu, aram Tamenglong tuang fitness industry hei ni tina thu, hei khang suang ki thu mbu tap tap ku nimei hei how pat the. Tei hei gym hei ni kasing ni mbu ku the. Ma gym kasing gay ku timei thu members ki ni mei how so ku kani di na. Members hei gay ku ti thu Tamenglong district dai hak ti mak thu, Tamenglong town lung khou hei gym club lana pum gay lana ruan pam ganv khou how lam guay na, as aniu ni, aniu kumna gay bam ni ni ngai twmei tuang ta how pat kani tu thu fitness tuang khatni health conscious swmei thu bu kup ni the twmei thu how patna nai bam the. Chum the tau sa kan ta niw pum khou, kadai swna kangmei khang khou gaymei ki nuaimei tia arammei na ram khatni mei guayna kum sa nimei naimei ganv kha ta ni niw tuang, chum mana kaniw khang khou pang tapat na kum sa bam khang de ki mram khou mental ni effect sw hakmei zu ni nai na ni. Kummei khou transformation kumna patlouna bammei khang ta ni gay hakmei tuang e. Kumna khat ai misconception clarify swlou nimei khat rui na, ta gym plup lou tang a, gym ta ta ne tha, nuai na kum pat dap ne twmei ta ho kum bo. Mata khat plup na plup ta na. Hei ta, kabam guayna khou de, Tamenglong khou na rap mak ge ni. Delhi bang kandi, West bang kandi, hei pu tuang concept ta ho mei guayna khou na e na. Ki hei ta ho, zupmei concept khou rap mak ge. Salou ni. Samei ho, aniu plup ma bammei ganv khou diet, pum guay khang plup chun thu diet hei control sw the, tumei ta chiksinna tu the ni. Pum khang gaeng makmei puat ta ho tu mak khe na. Pummei ganv khou, pum guay pat dat puni hei na. Guay patna ta mu nu hei ni ta rap. Nthak de hei tu khou la khang ke ni. Nthak ta kani tu thu, pang tu tu the junk food, tu the thau, tu the kumna tu de tu, ai plup makmei pu ni tu ai ta nuai de na, hei ta len cham tuang de. Plup ta lana tumei ta control sw mak tu ho, ma, para ni de, hei ta ho la ni concept de the. Mpeyna khat chun ku hei clarify swlou khang ta ni. Kimei tha mathangmei swna, tau gym tatmei pang tuang gym goer tuang misconception kummei ni nai bo? Nai, nai de, misconception ki ta na gay e. Samei thu Tamenglong khou hei gym hei rey, ma sa mak timei thu ni. Lungning khou ta, as, ai gym plup ni the na guang rap, hei to khat bu khat plup lou rap twna, meic ramei tuang Instagram, Facebook, YouTube khou howloumei tuang pum pang ta zauc la ra. Hei to khat, bu khat kan plup tha pat puni. Twmei concept khou tu guang gay ra ra na. Guang a plup rap. Kalun de how pat, gym plupmei result patnimei twmei tingkum, let's say minimum 4 to 5 years lou de na kaganv. Kalun patnimei hei ni. Kummei ganv khou hei ta kakhatlou mak lana, guang a plup rap, pat rap tw ni kum. Plup lou lana diet hei tu kai mak ni. Tu zangmei tuang hei supplement sw kai mak nga, tan kakhaeng la twna, patnimei tuang lungning nai, twmei tuang misconception sa sw nai the. Plupmei le, tumei le, zipmei, hei thu tan cham tan ni tuang ni. Hei a, aspect khat na khou ramhmei ni kaguayna kha balance ni na khang the lum e. Kummei tha, nang fitness kahaw bam sini ho, not everyday Sunday ni. Sai kummei tingsi hakmei tingmei kummei ho, kung ni kung si bam khang e. Kum khou nang discipline rui ni, motivation rui ni, nang tau tat gutna bam e. Tuang personal journey kha. Atuang experience khou swna sa khou tu thu discipline ni the, motivation ni the, kanei kariumei ta thu kungmei puni na ni. Discipline thu kage ina nai the gym plupmei hei ni. Discipline mei kani tu thu, jitna plup tan hak bam di si discipline mei kani tu thu, kalai kung e na. Motivation ni kage nai, samei ho, liu hak nga, tingsi ra mata ni mak khe da, twna bam rap twmei ganv khou. Kakhatlou na, meic pammei nunc guang a sw bam nimei ta kakhatlou. Meic khang khang bu kanimei ta kakhatlou na motivation ni. Hei ta ni kage nai na. Discipline ki thu compulsory the. Motivation ki thu every time rap mak ge na. Kaganv kaganv khou motivation ki ni kage nai. Kanei kariumei tu thu, fitness life hei tu kungmei ne. Mpeyna thun ku hei sa thalou ni. Kumna, khat da rui na, tau aniu Didi's Fitness Hub ni, mi bam tuang lam mei kati kha details mei ta gu za khou tabui tabui tuang ni, facilities nai bam cho. Term ni sa tham ka facilities rap ne ni. Tabui si ta kai bam cho twmei, sa za khou, trainer ni sw the ni. Kum mei ki gym tan guayna trainer mak si nu ning e ni, kum da. Nu de, plup ni thiak thay kani tu kai. Nta first join sw rap tu e ta ho plup thiak ho chamlou tuang ha. Chamlou tuang de. Kumna tha, specially kumna trainer kaniw nai na, kaniw professionals na ta gut ne tu tha, hei bu lungc khou twmei kum, hei tingkum khat ni certain targets kummei lou tu ni, kum nga, kum lou gut tu ni, twm tu ni share. Hei kiu ho customer tuang needs sei layna ta the. Ai hei, excuse me, kumna level kamei khou sw ne tu within 6 to 1 year ni, 6 months to 1 year lungc khou. Hei hei sw ne tu trainer kini alak personal trainer louna ni sw nu de. Kumna swmei ganv khou result ki thu personal trainer naimei le mei thu tina khian na ma ni. Samei tu mei rana pulumei le nsam ma, leusinna pulumei thu mai mai na ni. Hei ta katuang katuang goal thei layna duration ta thu tat the. Kumna tha, tau fitness nunc tuang hei gym khou a tabui bui nai bo twm ni kasa salou. Equipments khang cho. Equipments hei treadmill nai the, Cardio khang ni, cardio khou rui khou lou khou cardio khang treadmill nai the, cycle nai the. Cardio khang ta hei na the, baihmei the thu duam khe weight khang hei. Hei functional trainer na khat nai the ni. Functional trainer na kaguayna palum nuhmei the. Chest khang bench press nai the. Pec fly nai the. Leg press machine nai the. Smith machine nai the. Lat pull down nai the ni. Preacher bench nai the. Hei dumbbell nai the. Hei rap ni hei hip flexor ni, hip flexor ni nai the, dips machine ni nai the kalang kalang. Gay hak na hei ai thay mak si ni. Treadmill kum kum pang a de tham ni. Kummei tu tha ho, kamei kamei rui kahawmei theilayna ni, katuang goal theilayna kumna guang a, mi tuang kadaw cham ni laalou nuh khang the twmei ta ni kumna salou ni the. Hei da ru khou, gym khat kumna kaganv kathuicna upgrade swna bammei zaeng rui hei tuang equipment sw ai ni laalou ni e twmei kummei nang khou makmei kummei nai tini kum share swlou nuh e. Gym tuang equipment ki thu lou nimei tuang mpeyna nai the. Upgrade sw nimei twmei hei kage nai dana upgrade sw khang kage na, kage na equipment ki thu kathan kathan every year, every now and then upgrade sw ngai timei thu ni. Hei ta tau hei kage nai ranmei twmei hei leg extension na khat nai, mit nang tuang plumei tuang ni. Hei tu thu kage nai the. Baihmei ki thu kumna adjust swna plum nuh nai de ki hei pu khang ta thu. Tau hei kage thuk diang a nai bam tuang hei ta ni zaihmei lungc khou upgrade sw dat khang khat. Peyna thun ku the kumna fitness ni kalang khat lou dana tau, financial bik tu ni businessman khat ni di hina hei run sw bam ni zar ta gu za khou. Hei, gym tuang business, financial bik tu ni profitable sw da? Profitable sw hak de tu khang hou mak e. Kabam hou investment hei baih baihmei suang si dai dai mai na ni. Grocery store latmei, hotel dukmei, phey baanv zuanmei dukan kaniw khang suang thu investment hei dai tap tap the. Tuang equipments pang hei kung timei thu ni. Kum tina hei investment daihmei theilayna recovery hei ni nzaeng the. Kading khou phang phang ni guang dam khana kum timei thu profitable sw hak nga hou sw ra khang khang mak e na. Sustain sw nuh khang ni kala sam kumna. Manzaeng khat rim bam khang ke hou nuh e ki. Hei khui ra dai thau ra ne twmei hou kum mai ni de thau sa. Mi thu, social worker kummei na ni, lungning tu rui ni, tan nimei khat ni, kandihmei khang ni fitness ni, share swlou nimei tuang kha le na nai dana sai phau kum ta kaina bam tu khang the na ning the. Hei khang ta ni mpeyna thun ku the. Kumna, tau hou nai tuang question ni kumna cover swlou kai kan na katina, one word ni, one sentence ni khang kumna kai da za khou ni. Hei Didi's Fitness Hub ba, slogan kummei nai e tu tha tabui kummei tiilou ni bo. Slogan, gym tuang slogan khang ni. Craft your own fitness story twna. Hei tu ra. Okay, thank you. Kumna, if you could train with an athlete or celebrity for a day, who would it be and why? Celebrities gym khou bammei theilayna, ai ra, salou nimei hei. Tau ta kaina bammei Mister Olympia khou six time louloumeipu Chris Bumstead twna ni. Heipu tei, heipu thei timei khatni si train swlou zeu ni e. Okay. Kumna tha, what's that one song that always gets you to hype up for a workout? So ni, lu ki thu, ai ki thu, ti hak nga, interest lou rap ti mak nga ni. Ki akhang pulup gaymei lu samei hei, suan ni ngai ka singer zan ta mu kan Animal twna khat nai. Heipu tuang lu ta lou ta pulup gay the. Motivation phang e na ni. Mi tha morning workout or evening? Ai akhang swna ho evening ra nungai de. Sam thu morning khou hei makhang tina kha ngam mak ma tuang nai na ni. Pulls up or push up? Hei kanei khou thu ai kanei nei ta sa ni the. Okay. Treadmill or outdoor run? Akhang swna thu treadmill. Headphones in or a gym speaker on? Gym tuang speaker on. Okay. Go to cheat meal? Cheat meal hei khang swna thu cheat meal kage nai de. Oh, okay. Kumna tha, train alone or with a partner? Partner khou. Ni. Worst excuse a client ever give? Worst excuse. Worst excuse ni ta nagai the. Tabui ta sa. Worst excuse client tuang ni. Paluploumei thuan naina twmei hei silengmei excuse the. Oh, okay, okay. Question ram thanei tu interaction hu ni gaymei kumna hei rap di hei cover swlou ni gay si kan hei twna ni ning the. Hei lung khou last message na rammei tha ai rui than tawlou makmei khou nang rui hei thu sa tawlou ta gay pung e twni. Kum ka tani tu audience nunc khang salou nimei last message na the ni kumna salou pung. Tamenglongmei chabuan khatni puipu nunc guay khou salou nimei khat nunc nai. Nac nunc ta kasiamh khang lairik khou na thau gutmei ni gay de tiki. Katuang katuang interest hei layna. Fitness khou interest naimei khang khat, sports khou, music khou, katuang katuang interest hei layna puipu nunc guay ni support sw chuina swlou o. Salou ni e. Kumna ntau akhang sana sa ta puni the. Mi tuang Didi's Fitness Hub khou hei guang a kazauhlou o. Samei thu ai rana sw bammei hei palup ni ki syan dui mak. Lungcrin ro twmei nunc khang hei admission meic guayna khou admission lou mak ge. Sam ho kasiamhlou nimei tuang chwn naina ni mansei nunc ti hei. Kumna khou admission free khou loulou the. Kumna guang a palupmei nunc khang hei ai trainer fee ni lou mak ge. Palup chamlou puni. Kaniw thay mak san ti palup chamlou puni de. Kaniw rana view hei tu mak san ni. Ti palup chamlou e kumna trainer fee lou makpui khou gym tuang fees with trainer khou 1500 kumna lou tuang e. Hei khang ta kumna salou ni e. Chabuan nunc guay, chabuan na ramh gay palupmei hei, puipu ni, ganvdaih ni bam ganv diu, tumei ni bam ganv diu, meic guayna ta welcome sw e guang a paluplou nuh de twna salou ni e. Okay. Mpeyna kha thuanc ku the, sa chuina salou the. Hei khou ai question last kakhatna haplou da nimei ruina, aniu tuang gym timing e katuang katuang khou ni kum nga timing kummei na ni kumna share lou bo. Gym timing hei morning 6 to 9. Kumna evening 3 to 8. Hei lung khou hei nang tuang convenience khou lung nuh de. Kumna thow kumhmei khou sa mak nganv ai kalan palup puni de twmei nai thini kumna open de. Kumna khat khap liangmei ruina, taw tumei nunc hei ni ratio e rau hak ge twna ni kumna san bam the hei luan khou a. Tabui tuang message nang rui salou ni bo tumei nunc ni kum cham ra khou ni hei ni gym palupmei ganv ta ho kumna kaniw specific time kummei cham specific time swna thu mak e. Palupmei hei mei nang man cham rap. Di the unisex gym twni di the ni. Gym khou hei kumna sa ni discriminate swmei twmei zo twmei thu mak e. Cham rap equal mei guayna gym member thamei guayna gym member the cham rap the guang palup bammei rau na ni. Kaimei kumei ntumei gaymei khaklangmei tuang mak e pu tuang gym khou ni. Zaeng khou ntumei nunc nai kadai swna ai thu nap ganv sw ni ra ma, nang langa kumna excuse sw gaymei the ntumei khou hei ni. Hei ta swlou mak nga palupmei ganv khou result khou san kiu palup chuina palup lana nangniw khang gaengmei, nangniw pum gay khatni ta lou nimei zaeng khou sa bam tuang the. Palup chuina paluplou o khatni, kumna sa ni mansei nunc na zauclou ma asei pui ho gym palup lana kapum ha gay ding the twmei level khat ta ku tang khang ni. Lou lou la loumei twna nunc ni salou ni. Mpeyna khang thuanc ku the. Kumna tumei swmei khou taw sam kumna tingzinmei thini la khwan thini nap ganv sung dap the. Sung lou dat ni zingbangc tingmik pum ta bam thini nuh da makmei ni. Aniu khou katina kha stereotypes mei ni kasang nai twna kungmei bam khang the na ni nge kumit ki. Hei guay tini zang zang a kaganv rui tat bammei layna ni overcome sw ngam pung e twmei ni lwm the. Mpeyna khang thuanc ku e. Kumna mansei pang gym kaniw ram kata fitness trainer pang niw ni saloumei nai. Niw best, most fair place at bui khou chu the gym khou e twna sa kalam o. Nang rui invest loumei zu ta nang khou result phang dat na twna ni kumna sa e ni. Kum zara arammei kaguay ni, niw tuang, niw rana tana bammei ni gay e kummei tiki community khat swna fitness tuang journey khou ni mei guayna tat gut cham khou twna kumna salou ni the. Didi Fitness Hub tuang owner cum trainer na niw khou interaction swna khatni fitness tuang luan khou tat gut nimei lam ni sa chuina saloumei khang ta ni mpeyna thuanc ku the. Kumna kazauhlou nimei guay khatni niw tuang description khou kaniw tuang connect sw nuhmei tuang bam, connect sw nuhmei bam ni kumna salou pi the. Kumna kaniw tuang gym hei ni heart of the city Tamenglong kachung rap khou mei guayna khang tat kalu gaymei bam khou ni e twmei ta ni kumna salouna, asei kinglouna bam gaymei kaguayna khang ta thuanc ku the, asei khang thu hei khou rui ngalou the, next episode khou rui mei guayna king cham talou khou. You are watching Voices Unveiled with Guikhan. Thank you.